Pakai nanya. Sebelumnya gue ucapin dulu dah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Simpang siwar. Ambil pengurusan bang, cuci selampe bang. Siapa di luar? Nih rombongan pengantin sunat bang baru nyampe mau masuk ke dalam bang. Oh, berani banget lampunya. Masuk aja ya. Bang, kalau ngambil pengirisan cuci selampe, gue bang taruh di tampang. Bawa kali. Maksud abang? Abang mau desa nih, gue tanya, maksudnya mau apa? Oh, pengantin. Pengantin sunat. Udah biasa pengantin. Tuan rumah, kucingnya begini tuan rumah. Nah, iya. Bang, kalau kue bolu taruh di tampang dingin-dingin bang, cuci kaki bang. Terus, kalau emang abang nanya kedatangan saya ada maksud apa? Emang abang nggak ngeliat nih saya ngirimin pengantin sunat laki nih? Mana orangnya? Nah, itu pengantin sunat. Oh, saya ganteng-ganteng banget. Ah. Bang, kalau dingin-dingin cuci kaki, ambil topong, ambil buat ngelapin. Maksud abang? Kalau emang abang ngiringin pengantin tuh buat masuk, nih, Dia yang moto, gue siapin. Ah. Gue siapin yang moto. pelaminan gua udah siapin. Oh. Waduh, lu anak udah mencawit. Belum sunat itu mah. Ayo tanya lagi. Bang, kalau pintu buat ngelapin makan sate ditusuk-tusuk bang. Nah, maksudnya? Nah, kalau emang abang udah pada nyiapin semua ini rombongan pengantin saya mau pada masuk. Masuk. Satu. Dulu, enak aja. Masuk aja lu. Maksudnya? Nah, di sini kampung Betawi, Bang. Oh, iya. Agama kita junjung, budaya kita usung. Betul. Kalau abang mau masuk kemari, ada syaratnya. Pakai ada syarat termasuk kemari. Bilang. Coba lu sebutin syaratnya kita tahu. Bang, udah lumping dari Tangerang, kelipin mata cari menantu. Pasang kuping biar rame, ada training jagoan-jagoan yang disebut palang pintu. Aduh. Takut. Lu hadepin dah. Hadepin. Hadepin. Mundur. Oh, kudu ngadepin palang pintu. Iya. Emang kelipin mata cari menantu, kalau ada berita tolong abang kasih tahu. Maksudnya? Jangan lain apa palang pintu, palang pintu mau lihat kita tahu. Jangan kata palang pintu, palang kereta dia yang gigitin. Iya. Saya mau nanya. Bulak Sadilana kandi deh. Orang artis hina. Dingisor. Ningisor. Dingisor kok. Aku ngomong apa lagi? Lagi. Suara waru. Ayo, tanya saya. Udah bang, mendingan lu pada minggir, gua mau masuk ke dalam. Gua udah bilang, jangan kata palang pintu, palang kereta dia yang gigitin. Kalau emang lu mau nyebut itu, nih jagoan Bang Puding yang bakal nurutin. Mantap. Mundur, Pilih, pilih. Gue nggak bisa sembarangan gue suruh mundur. mundur, mundur, jalannya mundur, naruh belati tengah sawah. Ini hari lebih baik lu pulang mundur daripada pulang tanpa nyawa. Gue sembarangan. Orang sedekah paling enak tidur lantaran nyender di tembok yang rata. Ini hari gue kagak bakal mundur kalau belum dapat saweran sejuta. Mantap. Siapin. Ada. Ya. Makan saweran lu lemes lu. Lemes lu. Ayo, bilangin. Ayo. Bang, dulu gua pantau mainan orang persaki, Bang. Ya. Nih, Ayo, Bang. Tahu nih jagoannya nih. Kalau kemampuan lo tunjukin. Cantik. Musik. Musik. Capek kasihan. Udah, ntar dia nyontek lagi. Woi, kewatang. Ayo, terus. Neng, Abang kita nggak boleh takut bang. lu tunjukin kemaluan lu, lu tunjukin. Jangan jangan jangan. Kemampuan, kemampuan. Lihatin lah. Kan anaknya masih sampai sore. Apalagi mereka cuma datang. Tuh, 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 tuh. Nah, jadi bagaimana bang? Saya udah boleh masuk ke dalam? Udah, makan, makan, makan. Makan, ayo. Woi, lu gimana? Ayo, ayo. Ayo, hadapin. Oh, jadi ini palang dadanya ini. Ayo bang, berharap sekali jadi kamunya dan diam buat. Kok gerak mau bikin mati, kagak mau gerak mau bikin mampu. Nah, Gua mau dibikin mampu. Tadi dulu. Gua jago. Ini yang kemarin yang bukannya ngasih serangan pajar. Hei. Orang kalau jadi koordinator yang benar, data dipintain, duit kagak dibagi. Masih minyak dipintain lagi. Jadi lu yang larang gua masuk. Hei. Bener bang, bener bang, bener. Balik lah. Tenang, Bos Pian lagi nyiapin, oh, Bos Pian. Awas lu. Ini dari golongan gua. Tarik kemana itu? Tarik kemana? Kemarin lu jadi koordinator ngakunya keluarga saya bang 20. Katanya nyoblos mah kagak keluarga lu. Enak aja semuanya. Pantesan pada boleh jual kebun Iya. Duit diambil, suara kagak ada lu. Minggir. Ini gua batasin. Pokoknya yang serak sama gua nyawera lebah sini. Serak sama lu lebah sono. Ini batasnya. Ayo. Neng, lu hadapin Neng. Hadapin, Neng. Lu tunjukin. Jangan malu-malu. Hei, berapa dalam kali Palembang sekali pasti aku. Berapa dalam yang punya permainan? Hei, Bang, saya jadi timbalannya. Oh, jadi apa yang jadi timbalannya? Iya. Emang berapa banyak kawan di Persaki cuma satu yang goyang gua. Berapa banyak lawan saya laki-laki setabak pun kagak bakal. Lanjutkan. Bapak dah. Nggak usah ke belakang, Bang. Walat lah. Lawan nih, Bang. Lawan. Saweran jadi duit. Aduh. Bapak Haji, Bapak Haji, Bapak Haji, taruh Bapak Haji. Waduh, alhamdulillah. Sehat, Bapak Haji. Bos Pian yang merah, Bos Pian. Oh, yang biru udah keluar, tinggal yang merah nih. Mundur. Ayo mau liatin. Hadapin, Neng. Hadapin, Neng. Hadapin. Cekernya lo pantai. Udah mau, jinak. Gua minta jempol tuh. Waduh. Kasih mundur. Kalau lu kemana? Abang saya kasih pantun nih. Kalau lawan perempuan, undur jalannya mundur. Kelapa perempuan dalamnya rantai. Hari ini jangan mundur. Kalau belum perempuan dibikin celentang. Ya, Bang. Katanya abang beli kemeja laki-laki. Iya. Jangan lupa semuanya diangkut. Dan kata abang semua laki-laki kalau bakal ya takut. Mantap. Gua yang ngajarin. Beresin. Kek lehernya. Kek lehernya. Ayo. Silakan keluar lu dari kakak ukurannya. Ayo. Tuh. Mau liatin. Ya. Ayo. Oh, nong bae. Ayo. Kita. Ayo. Baru gua. Jangan mau kalah sama laki-laki, bener lu. Ntar lu calon jadi ini gua. Waduh. Bahaya. Namanya. Neng. Yuk. Lu mau ngapain sedang kepada? Apaan? Kopi udah, rokok udah. Bukan kemarin suruh berantem. Mau kondangan, ya. Kenapa dia lu? Kondangan gua bego. DP mau 200 lu. Aduh. Emang kawan, emang DP ini udah 200. Kalau itu suruh nyelawat. Nyelawat gua jago. Mundur. Apaan mundur? Apa? Hari apa yang gua pegangin? Kalau terpacar kita nelfon jangan diangkat. Ada apa? Kalau kita ngapain? Apaan mundur? Ada jagoan gua di belakang. Siapa? Bardani, siapa nama lu? Dada. Yang ada di Facebook. Lawan. Ini mah ada di WA ada. Siapa lu punya nama? Nama Terondeng asli dari anak Jurumudi. Mas Rondeng. Ini hari lebih baik mundur. Apaan mundur? Gak bisa gua mundur. Lu kenalin si Bonder anak bulak bong. Siang malam tidurnya di gerbong. Ini hari bicara mau gua jangan sombong, maju sedikit perut lu gua bikin bolong. Mas Rondeng asli anak kampung baru. Ikan mujar gua pancingin. Jangan di depan gua berbicara jangan gerata gerutu, jangan sampai lubang hidung lubang kencing. Tangan kiri pegang pelita, tangan kanan pegang pukulan. Gua nyari dari pelita. Aduh, punya pukulan. Sakit. Sekali. Ayo, lu belum kena nasi. Oh, pribadi. Nah. Apa namanya? Lu ngadenin mau bagaimana juga kayaknya. Ya, belum ada yang nambahin lagi. Belum. Ada harus beneran. Wat, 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 wat. Takut-takut duit diambil-ambilin aja. Takut-takut duit diambil. Nah, temen gua kesian, gua mau ngotin ini aja nggak nolong temen gua. Emang lagi ngurangin temen kali. Apa lu? Buka baju. Oh, terima kasih banyak Kang Haji. Ini siapa namanya? Bang Haji dulu. Bang Haji dulu. Siapa yang tadi ngasih? Kalau gua ucapan yang satu lagi, gua inget namanya. Masya Allah. Datang gua bentar. Wes, wat, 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 wes, wes, ya, wat. Gak ada. Mana? Lu jangan umpetin dulu. Peci bang, gimana peci? Ada peci jatuh. Weh, Ada di sini. jangan bilang ini duit saweran. Gua asli dari kemarin gua main palap itu. Duit saweran diumpetin. Sampurin situ. Sampurin aja. Itu yang palang pintu juga. Gua si Dinda beli susu. Main serobot-serobot aja. Alhamdulillah. Woi, Apa sih ngaku-ngaku jangan. Berketawa. Jangan ikutin gua. Habisnya gimana? Hei. Gua kata juga jangan diikuti. Woi, aki-aki habis makan apaan? Makan jengkol. Baunya kok pete. Hai. Oh, jadi mau masuk. Iya. Ayo kita bunderin satu, ya dong tinggal laki-laki sendiri. Jangan beresin jangan. Jadi kita bertahan. Oh iya. Ini nih baru nih. Masuk, geser dikit, masuk. Kan minta saweran lagi, awas. Jangan itu. Woi, nama lu siapa? Si yang disebut si Aput nih mana? Bos kuat tuh bos Aput. Iya. Lu punya rumah. Udah rumah anak lu asuh cucu lu. Oh iya, apa lu larang? Ada tandanya dulu, Bang. Woi, kenapa lu? Tadi gua cabang gua tuh lagi mana? Kantong nih. Dalam celana itu. Terusin. Kencang banget aja. Tiga baru. Hari ini gua ditabok sama tuh bangka. Kemarin gua habis tiga sama dia. Hai. Ayo. Anaknya lagi ulang tahun. Cuciannya banyak. Cuciannya banyak ya. Lu kecebur lagi. Pusat aki-aki. Lawan. Topeng lagi Kayak cewek begitu tuh. Hai, masih masuk. Ada. Apakah masuk? Belum. Lawan tuh yang mana? Banyak. Banyak. 8. Maju dah, saya berani. Ayo. Maju. Abang mundur. Mundur. Tuan rumah dulu. Tuan rumah. Lu mau masuk? Oh jelas. Lu mau ganggu gua punya hajat. Oh jelas. Cucu lu duduk Pertamina. Oh Pertamina. Ayo. Woi, yes. Saweran taruh, saweran. Tadi dikasih bocah, saweran taruh. 200 tadi kayaknya mau merah warna dua. 3. 300. Ya. Hei, dang. Dang dawan lo. Habis, dadang. Gua kemarin caleg kalah uang. Kalah. Dapil 12 wilayah Kebon kosong. Ayo, lawan. Buat, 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 buat. 70, 70, 70. Taruh. Emosi aja sama dia. Mundur. Lama. Mundur. Gua nggak bakal mundur. Pelan-pelan. Ada dua itu. Kalau aku tadi ya. Aduh. Aduh. Kawan. Ayo. Oh, jadi yang main golok bang. Oh iya, gua ngapain golok. Lu dapat bang. Oh, gua bagi bang. Super nggak ada emang ini. Adila. Ih, tadi tinggal di sini. Halo, Mike. Munduran Bang Uti. Lawan. Maaf, munduran. Nah, saudara. Mundur kamu juga. Gua ngeliat buka rokok jadi gitu. Lu jangan nyari keweran mulu lu. Saweran. Beresin. Ayo, gua lihat nih. Udah lapar nih. Victor. Victor. Dia coba yang ngajarin. Tuh gua minta pahanya tuh gede kayaknya pahanya tuh. Ayo. Ayam bangkok. Lu pantai nih. Mau kemana lu? Ah? Wah, jeblok nih urusan. Lah, lu mau nembus kepala gua. Iya. Ayo, Bang. Buset dia mah. Gua ini bang. Mandi dia. Mandi. Dia mandi. Ini orang mah joget kepo. Gemoy. Palang pintu kayak maling ayam aja lu tahu. Yo. Ini palang pintu. Iya. Pelestarian Betawi. Emang bener? Emangnya beneran. Kagak sakit. Agak sakit. Jadi bagaimana bang? Ayo, belum capek. Gua belum ngapain. Lah belum. Sini, Bang. Waduh, ini gelap. Waduh. Coba kamu lihat dulu, coba. Tadi pelotot-pelotot. Tadi abang tes saya. Untung hati-hati siaga kaki kita ini. Aja gua dikakiin. Aduh. Ayam gimana kan? Ah, Jadi abang masih penasaran juga. bukan masalah penasaran. Emang ini saweran udah nggak ada lagi? Udah, ayo. Hah? Tuh, tuh, pur, tuh, tuh. Woi, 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 woi. Mana? Hati-hati aus. Hati-hati aus. Oh, begini tangkis sama dia. Wah, Ayo jadi bagaimana bang? jagoan minggir minum. Kalau mau capek-capek. Lawan. Hei, lawan. Siapa yang mau jadi? Buat, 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 buat. Buat, buat. Buat, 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 buat. Tuk. Ayo, cemplungin. Ayo. Ikan basah itu. Bagaimana bang? Wah dulu. Ini ambles amat kita mau ngumpulin. Ya. Pokoknya pulang kalau amplopnya tebal jangan pulang. Jangan pulang. Tuh, ini apa ini? Tuh masuk. Ya. Kalau bisa ini ya, jangan masuk. Kalau bisa jangan masuk. Wah. Sekarang begini. Ini udah jam 10. Ah, buah mangga bukan sembarang mangga. Mangga satu kita petikin. Ini bangga bukan sembarang bangga. Temen yang begini nih kita harap-harapin. Ini lagi. Waduh. Masuk. Terima kasih banyak. Wah, gara-gara samsuk gua pada lepek. Jangan. Jangan diambil. Ayo masuk bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.